Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil mubin, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya shallat alaihil malaikatu ma dama yusalli alayya falyuqallil inda dzalika aw liyukattsir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin asy-syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayah kepada kita, memberikan panjang umur, memberikan panjang sehat, panjang umur, sehat badan, sehingga kita pada malam ini dapat berkumpul di tempat yang mana asalnya rencana di Langgar Al-Bakti, karena kebanjiran, nah, panitia meminta tempat di sini. Nah, alhamdulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis salawat, yang mana mudah-mudahan dengan kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita akan mendapatkan syafaatnya di hari kiamat nanti. Dan mudah-mudahan kita masuk surga bersama-sama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu, sekarang, ila yaumil qiyamah. Nah, di sini ulun kada berpanjang lebar karena panitia pun meminta ya sedikit, yalah, sedikit tausiah, sedikit ceramah. Nah, tapi karena ulun ni kada lihai baceramah, nah, ulun handak membacakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sesuai dengan temanya kita, dengan berkumpulnya kita di majelis ini, temanya adalah menyambut datangnya tahun baru atau bulan Muharram. Nah, dengan bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini panitia asalnya meminta lawan ulun, terserah aja acaranya apa. Ya lah, ujar ulunnya handak acaranya kita ba-Habsyi ja, bamaulid Habsyi. Nah, habis itu serah lagi acaranya apakah. Nah, ujar panitia, nah, ikam ai lah bapender satumat. Nah, jadi ulun bapender satumat ja. Itu jam 9 kurang 15 menit. 15 menit selesai ulun. Ya, nyaman kita makanan. Yang pertama-tama yang ulun muliakan Al Habib Syekh, yang mana mudah-mudahan beliau dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur, dan mudah-mudahan semua hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan adanya beliau di Tumbang Samba, insya Allah Tumbang Samba kita selamat daripada bala musibah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lah. Karena di kampung kita kadada Habib, ialah luar biasa, bala banyak banar turunan. Nah, karena itu dengan adanya beliau tinggal di kampung kita, di daerah kita, yalah, makanya karena itulah kita sayangi sidin. Yalah, jangan sampai sidin bukah baalih dari Tumbang Samba ini. Yalah, karena sidin ini nang penyandang balanya untuk daerah kita Tumbang Samba. Jadi kita sayangi beliau, Kita sayangi beliau, cintai beliau, ya lah. Jangan sampai beliau meninggalkan Tombang Samba ini. Sebab kalau ulun meyakinkan, kalau sidin meninggalkan Tombang Samba ini, insya Allah banyak banar bala musibah nang Allah Ta'ala turunkan di Tombang Samba ini. Yang ulun hormati akhina fillah Ustaz Mujtahidin beserta murid-murid beliau, yang ulun muliakan Ayahanda Haji Asbul Sidik dan beserta nang lain-lainnya, tidak mengurangi rasa hormat ulun. Nah, jadi langsung ja ulun membacakan tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kemuliaan kita bersalawat kepada baginda Rasulullah. Mudah-mudahan dengan kita membaca hadis baginda Rasulullah tentang bersalawat ini, hati kita untuk semangat bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وفي رواية عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاءني جبريل عليه السلام فقال: يا سيدنا محمد، لا يصلي عليك أحد من أمتك إلا صلى عليه 70,000 ملك، ومن صلت عليه الملائكة كان من أهل الجنة. Ini hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anha, beliau berkata, telah bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, جاءني, telah datang kepada aku, Sayyiduna Jibrilu alaihi salam, oleh malaikat Jibril alaihi salam. فقال, kemudian malaikat Jibril berkata, يا سيدنا محمد, wahai Rasulullah, لا يصلي عليك أحد من أمتك, tidak bersalawat atas engkau, kepada engkau oleh salah seorang daripada umat engkau, إلا, terkecuali, صلى عليه 70,000 ملك, para malaikat, 70.000 malaikat memintakan ampun kepada umat engkau yang bersalawat kepada engkau satu kali. ومن صلت عليه الملائكة, siapa nang malaikat memintakan ampun kepada itu orang, كان من أهل الجنة, maka orang itu كان, dipastikan itu orang adalah ahlul jannah, penduduk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan dengan hadis Rasulullah, Rasulullah memadahakan nang mana beliau mengesahkan dari malaikat Jibril, nang mana malaikat Jibril itu pasti dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar malaikat Jibril, wahai Nabi Muhammad, tidak ada daripada salah satu umat engkau yang bersalawat kepada engkau kecuali itu orang dipintakan oleh malaikat sebanyak 70.000, dipintakan ampun oleh malaikat itu orang. Nah, artinya karena itulah, apabila kita hadir ke majelis maulid, paling kada ialah umpat jua sahuti. Yalah, inya kada hafal jua lagu-lagunya, barang nang rawinya tuh ujung-ujungnya umpat jua babaca. Jangan hadir di majlis maulid tapi muntung badiam. Yalah. Nah, tu kasihan kita. Jadi dengan kita mendengar ini hadis, mudah-mudahan kita masing-masing rajin bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila ujar Rasulullah malaikat memintakan ampun kepada itu orang, maka dijamin itu orang adalah ahlul jannah, penduduk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم, ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, أكثركم علي صلاة أكثركم أزواجا في الجنة. Apabila ikam, ujar Rasulullah, handak banyak bisi bidadari di surga, maka banyaki bersalawat kepada aku. Pabila ikam handak banyak, jar Rasulullah, banyak azwajan, pasangan, ya bidadari. Pabila ikam handak dapat bidadari dalam surga, maka ujar Rasulullah, "Aktsarukum alayya salatan," banyaki bersalawat kepada aku. Jadi, pabila handak banyak bisi bini di dalam surga, iya bidadari surga, maka di dunia inilah kita banyak-banyak bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bersalawat itu banyak. Salawat nang pendek ada, ya lah. Salawat nang pina handak panjang ada. Mambaca Burdah iya basalawat, mambaca Dalailul Khairat iya salawat, mambaca Maulid iya bersalawat. Banyak jalannya. Nah, tinggal kita aja lagi mamilih masing-masing. Jadi ujar Rasulullah bapadah, mamadahi lawan kita sebagai umatnya, apabila ikam handak banyak bisi pasangan di dalam surga, maka banyaki bersalawat kepada aku. Wa ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, dan diriwayatkan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bersabda beliau, Baginda Rasulullah bersabda, "Man shalla alayya salatan ta'ziman li haqqi, khalaqallahu azza wa jalla min dzalikal qauli malakan lahu janahun bil masyriqi wal akharu bil maghribi wa rijlahu maqruratani fil ardis sabi'ati sufla wa unuquhu multawiyatun tahtal arsy. Yaqulullahu azza wa jalla lahu, salli ala abdi kama salla ala nabiyyi, fahuwa yusalli alaihi ila yaumil qiyamah." Ujar Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla, siapa nang membaca salawat alayya, kepada aku, salatan, satu kali salawat, tapi inya ta'ziman li haqqi, karena memuliaakan, membesarkan bagi hak kerasulan aku." Inya mambaca salawat karena takzim, maagungkan, mamuliakan, menghormati Rasulullah karena beliau adalah sebagai Rasul dan Nabi. Tapi ini ada syaratnya, yang baca salawat karena takziman. Maka ujar Rasulullah, khalaqallahu azza wa jalla, Allah Ta'ala jadikan, min dzalikal qauli, daripada itu bacaan salawat nang sakali tadi, malakan, satu malaikat. Lahu, yang mana malaikat itu memiliki janahun, memiliki sayap. Bil masyriqi, satu sayapnya baandak di masyriq. Wal akharu, dan nang satunya lagi baandak bil maghrib. Artinya mulai ujung ke ujung itu sayapnya malaikat aja. Wa rijlahu, dan dua kakinya, maqruratani fil ardi sabi'ati sufla, ujar guru ulun mengatakan batajak, baandak di bumi nang katujuh, nang paling bawah. Jadi malaikat nih, ya lah, malakan nih, malaikat ini bisi dua kaki, nang dua kakinya tuh baandak di bumi nang paling di bawah. Wa unuquhu multawiyatun tahtal arsy, dan lehernya multawiyatun. Ujar kita tuh babengkok, batunduk, artinya sampuk kepalanya, ialah tahtal arsy, di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini malaikat, artinya luar biasa, dunia ini sudah dikuasai oleh malakan ini. Kemudian yaqulullahu azza wa jalla, Allah Ta'ala berfirman, lahu, kepada ini malaikat, apa ujar Allah Ta'ala? Salli ala abdi, wahai malaikatku, salli, ucapkan salawat, pintakan ampun ala abdi, kepada hambaku. Nang mana itu hamba? Kama yusalla ala nabiyyi, sebagaimana inya sudah bersalawat kepada nabiku, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pabila kita nih basalawat sakali ja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi dasar bujur-bujur takzim, memuliakan, ujar bahasa kita tuh ya baadab bujur-bujur. Maka dengan kita bersalawat sakali itu aja, ialah Allah Ta'ala maulah satu malaikat. Ini Allah nang maulah satu malaikat nang sayapnya di satu di masyrik, satunya di maghrib, dua kakinya baandak di paling bawah di atas, kemudian lehernya nah batunduk di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, artinya di atas pada langit lagi nih. Artinya ganalnya ini malaikat. Allah pulang berfirman lawan ini malaikat, "Wahai malaikatku, nang aku ciptakan, nang aku jadikan, lakasi pintakan ampun untuk si Pulan bin si Pulan nang inya membaca salawat kepada nabiku karena ta'ziman li haqqi Rasulillah, karena memuliakan, mengagungkan haknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bah napa ini malaikat? Fahuwa yusalli, lalu ini malaikat nang diciptakan Allah Ta'ala tadi, yusalli, memintakan ampun alaihi, kepada orang yang bersalawat kepada baginda Rasulullah, ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Malaikat nih memintakan ampun sampai hari kiamat. Asal kita membaca salawat sakali, tapi ta'ziman, mengagungkan, memuliakan, membesarkan kepada haknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, artinya luar biasa kita bersalawat ini. Yalah, makanya karena itu kita jangan lupa selalu bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mungkin sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf.